a fare all'inizio. Non ha fatto nulla. Però peccato. Bellissimo! Lucio, carica! Lucio! Lucio! Ciao, Gioia mia, come stai? Oh!